Azul fell-awen, srid seg Tezmalt, ass-agi seg la bijouterie de luxe, anda yuɣeɣ yakan tikkelt iɛeddan la parure ay acek-itt n Yimaziɣen. Ihi ass-agi bɣiɣ ad ken-awiɣ ɣer daxel ɣer Naǧib, ad twalim ayen yesɛa sdaxel. Ddut-d akk yid-i. Azul fell-ak. Massa, azul a tamaziɣt Musawi, merḥba yes-m ar dagi ɣur-neɣ. Ansuf yes-wen ar dagi ɣur-neɣ ar Tezmalt. Lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Tanemmirt, akka d-twalim ihi, nniɣ-awen la parure-agi uɣeɣ-tt-id tikkelt iɛeddan ar Naǧib, ḥemmleɣ ad d-rzuɣ akka ɣur-s, yesɛa des trucs ay acek-iten, yerna ula d les prix am acek-iten. Llant daɣen les tombolas a Naǧib? Anɛam, ih, nxeddem les tombolas. Tombola i nxeddem chaque client ara yeqḍun nnig n 500000, ad nexdem ltiki-ines ar dagi, ad iparticipi. Chaque fin du mois nxeddem-d un tirage. D'abord, ccehṛ-agi iɛeddan akka, atah le numéro i irebḥen, atah le numéro-ines, atah la parure, atah warraz i tewwi client-nni. Yal ccehṛ win i yebɣan ad iqḍu, ad s-nini merḥba yes-wen. Nesɛa lfeṭṭa lɛaliya, le premier choix, nxeddem s la facture, s la garantie. Ayen ken-ixuṣṣen, merḥba yes-wen. Sselɛa, sselɛa lɛaliya, sselɛa n At Yanni. Ayen ken-ixuṣṣen, merḥba yes-wen. Tanemmirt, Naǧib. Naǧib, ass-agi d yelli i d-yewwin akka, tebɣa ad taɣ un truc akkagi n tmaziɣt, ma yella akka d azrar neɣ des trucs simples kan akkagi. Sɛiɣ akkagi lḥaǧa icebḥen. Lmodèle akkagi lɛali-t. Acek-it. Acek-it wagi. Anɛam. Llan les modèles nniḍen ad nwali? Llan les modèles nniḍen. Llan les modèles nniḍen, am nproposi akkagi. Les signes imaziɣen. I tayi teqcict-agi. I tagi teqqar di lycée, tebɣa les signes imaziɣen. Sɛiɣ des modèles akkagi. Sɛiɣ deg-sen akka. Sɛiɣ akkenni, les modèles akkagi. Sɛiɣ les modèles deg-s akkagi. Gerrzen, cebḥen, meɛna cukkeɣ d wagi akk i d lɛali, imi di lycée, lḥaǧa tamecṭuḥt, d lɛali. Lḥaǧa ara tles d lɛali. Atta. Teɛǧeb-am? Acek-it, neṭqeḍ, ini-d amek. Acek-it, iɛǧeb-am? Ok. Naǧib, yezmer ad ɣ-d-tiniḍ anda i d-yezga akka lmaḥel-agi? Lmaḥel-nneɣ, aql-aɣ dagi di Tezmalt, la wilaya n Bgayet, aql-aɣ nesɛa snat tḥuna dagi deg Tezmalt, tamenzut tusa-d dagi deg ubrid la daïra, nnig-s, tura neffeɣ ɣer berra-agi ad nẓer aniwa amkan. Taḥanut nniḍen nesɛa dihinna ɣef yiri n Muɛawiya, ubrid-inna n iwsawen, Merlo 3. Ayen ken-ixuṣṣen, merḥba yes-wen. Nxeddem les prix, nxeddem ssuma lɛali, la facilité, nxeddem facilité, tzemrem ad txelliṣem par tranche. Tzemrem ad txelliṣem s leɛqel, alma tekfim lḥaǧa-nni. Igerrez, tesɛam akka daɣen la page neɣ asebter di Facebook? Anɛam, ih, nesɛa la page deg Facebook. Anɛam, ih, nesɛa la page deg Facebook. Deg Facebook, Bijoux de Luxe Tazmalt. Instagram, TikTok, kif kif, Bijoux de Luxe Tazmalt. Tura am tt-id-nefka massa. Tesɛiḍ sin tettwibiḍ, sin tettwibiḍ, tesɛiḍ dinna. Ayen ken-ixuṣṣen, merḥba yes-wen. Tanemmirt. Tanemmirt a massa, merḥba yes-m mi d-tusiḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, akka d-twalam, yesɛa ayen icebḥen mliḥ, d ayen izaden, Wahid ar dagi. D ayen icebḥen aṭas, aṭas, yerna imi ixeddem facilité, teẓram am akka rqiq lḥal akk n At Leɛraḍ, d ayen icebḥen, Naǧib am akka yettaɛad mliḥ At Leɛraḍ, yerna même tombola-agi, nekkini kkiɣ lḥaṣul, wissen ma d-dduɣ. Yezmer ad tpartisipim neɣ ad tekkim akka deg les tombolas-agi, ixeddem akka, kecmet ɣer la page Bijouterie de Luxe, ad neffeɣ ɣer berra-agi, ad nwali. Cebḥen mliḥ. Wagi daɣen anida-t sgelli nwala, d wa, d wagi, mackit. Yecbeḥ mliḥ. Yettma llan des trucs simples, llan wigi daɣen lhan i tmeɣriwin, lhan. Llan akkagi, llan imqyasen imecṭaḥ, llan imeqqranen. Nesɛa les bagues, nesɛa les parures yelhan i teslatin, i les jeunes filles, ayen ken-ixuṣṣen, merḥba yes-wen. Ma yella modèle daɣen i tettnadim exact, ad wen-d-nawi sur commande, aql-aɣ dagi wanect-agi, ad wen-d-nfabriki, ad wen-d-nexdem ayen tebɣam. Nesɛa tiɛeṣṣabin, nesɛa tibugas, ayen ken-ixuṣṣen, lɛeslama-nwen. Tanemmirt, akka d-twalam ihi, kulci yella dagi, yezmer ad d-terzum, ur tettendemmem ara, nniɣ-d nekk, mačči d tikkelt tamenzut i d-rziɣ ɣer da. Tebɣam ad twalim amaynut, kecmet ar la page-nni-ines Facebook, Bijouterie de Luxe, ad teddum yid-neɣ ɣer berra, ad twalim anda i d-yezga lmaḥel-agi.